iz daleka, neki svijet za mene tuđu. Až sam prošao Sokakom, padao je prvi snijeg. Još ponekad za tvome pravoci, što je odnoce odnaje. Već se moji drugovi momčili svi, a ja sam hteo samo jedno proći. Pozdravljam gospodina sa gitarom. Uglavnom vidimo se više. Vidimo se, ali u privatnom nebeku bez suno. Dobro. Bez sunije, evo sad. Ej, zemljak moj. Tvoje sam morao.